Hä, was schaust denn du da an? Hä? Nix. Freilich, sag ich doch, lauter Hundefotos. Ja, ich hab mer denkt, so a Hund war doch vielleicht aa net so schlecht. Dann kann mer die a bissel mehr an frische Luft, weil mit so am Hund musst du schon jeden Tag rausgehn, gell? Was? Du und en Hund? Dass ich net lach. Nach 3 Tag müssen die mit dem Gassi gehn, weil dir die Haxen weh tun. Ja, für die war gscheiter a Schlittenhund, weil der tät die dann umeinander ziehen. Ha, gute Idee. Und im Sommer mach ich mer dann a Radl an Schlitten dran. Oh mei. Ich weiß net, hey. Was ist denn? Ah ja, die Fitnessarmbanduhr, die du mer zu Weihnachten gschenkt hast. Ja, was ist denn mit derer? Ist kaputt oder was? Ich bin mer net sicher. Aufzeichnet hat's nix. Ja, wahrscheinlich ist die Batterie leer. Mein Gott, tu einmal her. Also, die Batterie ist völlig in Ordnung. Du hast die nur nicht bewegt. Die Uhr, die kann nur was aufzeichnen, wenn man sie bewegt. Ja, sag einmal, was ist denn? Taugt's dir nicht? Na, überhaupt net. Ist das Armbandel zu eng? Na, das ist net. Mein Gott, was ist denn dann? Sag's halt. Das Ding ist eher schädlich für meine Gesundheit als wie nützlich. Wie das? Ja, früher war ich einfach nur faul. Aber ich hab mer nix denkt dabei. Und jetzt wer's ständig dran erinnert. Boah, und seitdem bin ich faul und depressiv. Das kann ja net gesund sein. Mei, du wieder. Erhard, du hast das aber gut gemeint. Ich hab mer denkt, du willst abnehmen. Hab ich schon. Geh, wo denn auch? Ich hab das Aufdecken abgenommen. Danke. Bitte. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.